Wel, helo blant, siwt i chi? A siwt i chi wedi bod yn hala'r amser yn ystod y cyfnod hwn o gaethiwed, o lockdown fel maen nhw'n gweud. Dwi'n siŵr bod chi wedi gweld eich ffrindiau, gweld eich ysgol, a pwslo weithiau beth chi'n mynd i wneud. Wel, ni wedi gyd i bod rhywbeth yn debyg, a dwi wedi bod yn ystod y cyfnod hwn yn treol dal fyny gyda'r jobsys bach oedd da fi eisiau wneud. Pethau o'n i'n gweud byddai'n wneud rhyw ddwrnod ond byth yn cael amser i wneud. Dwi wedi bod yn gweithio tu fewn, gweithio tu allan, ac un o'r pethau bach na dwi wedi bod yn wneud yw garddio. Dwi wedi bod yn tyfu letys, tatws a blodau haul. I fi mae garddio yn rhywbeth diddorol, achos dwi'n gallu plannu hadau bach a gweld y hadau yna'n tyfu yn blanhigion mawr. Mae gyda fi fan hyn hadau nes i ddefnyddio ar gyfer tyfu'r letys. A fel chi'n gallu gweld, maen nhw'n hadau bach, maen nhw fel baw. A mae'n rhyfedd bod ni'n plannu rhywun yn y pridd a gweld y llysiau'n tyfu, llysiau fydd rhyw ddyrnod gobeithio yn glanio ar fy mhlati. Ond beth sydd wedi rhyfeddu fi fwyaf yw'r blodau haul, achos o'r hadau cymarol fach, mae blodau enfawr yn tyfu. Yr enw sy'n cael ei roi ar y blodau haul dwi'n tyfu fan hyn yw cewri Rwsia, Russian Giants. Mae blodau haul fel arfer yn gallu tyfu i fyny at 8 i 10 trodfedd neu 2 fedr a hanner i 2 medr. Nawr, i chi gael rhyw syniad beth yw uchder hynny, mae da fi ddarn o bren fan hyn, rhywbeth dros 7 trodfedd yw hwn, ond mae'r blodau haul allu tyfu yn fwy na to, yn bethau rhyfedd o uchel. Sa'n gwybod y fydd y blodau haul sydd gyda fi yn tyfu mor uchel yna, ond gewn ni weld am hynny. Ond beth sy'n rhyfedd yw bod yr hadau bach yna yn tyfu yn rhywbeth mawr. Wel, un tro, pan oedd Iesu'n dysgu'r bobl, fe nath sôn am hedyn mwstart. Nawr, mae hedyn mwstart un o'r hadau lleiach i lle cael. Twtsyn bach yw e. Ond mae Iesu'n dweud bod yr hedyn mwstart yn tyfu i fod yn blanhigyn mawr. Dweud y gwir, mae'n cymharu fe i goeden, lle oedd adar yn dod i gysgodi ac i nythu. Ar y pryd, grŵp bach iawn o ddilynwyr oedd gyda Iesu. Dim ond fe a 12 disgybl a rhai gwragedd. Ond, fe wnaeth y grŵp tyfu, a thyfu, a thyfu, a thyfu. Fe ddeithon nhw'n gannoedd, fe ddeithon nhw'n filoedd, a fe ddeithon nhw'n filiynau. Ac erbyn heddi, mae yna bobl o bob gwlad a phob iaith yn credu yn Iesu ac yn ei ddilyn e. Wel, beth amdano chi? Ydych chi'n credu ac yn dilyn Iesu? Neu falle bod chi wedi clywed llawer amdano fe, ond heb eriod ddweutho fe bod chi'n ei garu fe, a bod chi am fe fod yn ffrind i chi. Wel, beth am wneud yn ei nawr? Dwedwch fe bod chi'n sori am y pethau anghywir chi wedi wneud, weithiau pethau drwg. Diolchwch fe am ei gariad tuag ato chi, a gofnwch fe fod yn ffrind arbennig i chi. Ac os newch chi, bydde fel sy'ch chi'n plannu hadyn mwstad yn eich calon chi. Bydd yn tyfu fod yn rhywbeth prydferth ac arbennig i Dduw. Ac un peth i orffen, os chi wedi gweddio a gofyn i Iesu fod yn ffrind i chi, dywedwch wrth rywun arall sydd hefyd yn caru Iesu am beth i chi wedi wneud. A fe fydd yr hadyn bach sy'n llai na'r hadyn letys hyn. Yr hadyn mwstad yn tyfu yn eich calon chi ac yn dod yn rhywbeth prydferth i Dduw.